El jacamar cola rufa o Galbula ruficauda vive y brilla en las selvas tropicales de México hasta Sudamérica, y en verdad brilla. Su canto también es muy notorio y se suele escuchar de mañana en la selva. Los puedes encontrar en parejas. Los machos tienen la garganta blanca y las hembras la tienen de color canela. Tienen un pico sumamente largo con el cual suelen atrapar mariposas al vuelo. Aunque su pico recuerda al de un colibrí, en realidad no son parientes cercanos y está más relacionado con los pájaros carpinteros y los tucanes. Como todos ellos, anida en cavidades, pero excavadas en las paredes verticales de tierra. Estos jacamares son conocidos por comer mariposas heliconias, que son mariposas tóxicas para quien se las come y que a su vez imitan a otras mariposas tóxicas. ¡Qué cosa más rara! Pero se ha sugerido que esta depredación puede ser una influencia en la aparición de nuevos patrones de mimetismo entre estos insectos. Fue descrito en 1816 por el famoso naturalista Georges Cuvier, en Guyana. El nombre Galbula viene del latín galbus, que significa amarillo verdoso, y ruficauda refiere a la cola rojiza de esta especie, mientras que jacamar viene de la palabra jacamará, usada por la etnia tupí de Sudamérica para referirse a este grupo de aves. En México no he conocido su nombre común. ¿Y tú, ya has visto a Galbula ruficauda?